Kan dihlak in kan dir hna lai. Kutbengnak in Zama Mengkul le a bawmtu Thiang Thlarau kan sawm hna lai. Kan dihlak kutbeng hna usih. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Kan dihlak tein ṭhu hna usih. Hallelujah. Tuzan a zan thumnak tiang zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hmunkip kakip in a rak rami nan si ah siseh, hika khua i a ummi nan si ah siseh, live in caan tampi pek in thawngṭha a rak ngaimi vialte nan cungah Bawipa daihnak tlung ko seh. Asiah cun zan chir te kan tuah dingmi a si caah khan Bawipa cu ka sinah um timi kha kan van chim ṭhan ta hna lai mu. Ka one, two, three. Bawipa cu ka sinah a um. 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 Amen. Atu cu kanmah le kan min tein khan mengku sinah Bawipa um tiah ka ti lai i nangmah na min tein khan susui na si cun susui sinah Bawipa um tiin na rak chim lai mu. One, two, three. Mengku sinah Bawipa a um. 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 Amen. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. I tuzan ah hin thawngṭha chung ka van luh hlan te ah chim dingmi te ka van nei. Cucu zeidah a si ti si ahcun tuchun kha ka thinlung tein Bawipa kha bia ka ruah i ka pa tuzan cu zeipaoh siah zumhnak kong tette ka khan lai i cu zumhnak kong tette ka khanmi an theih tikah cu an theihmi nih zumhnak a pek hna lai i tuzan ah hin nangmah nih an takpum ah thlarau ah siseh taksa siseh an zawtfahnak tawnghpiak hna law damnak nangmah nih pe ko hna, zeicahtiah thaizan lei ah kan nu le zeimawzat cu hmun dang ah kal in caan hmang ding an si caah tiah khan Bawipa kha bia ka ruah. Bia ka ruah i cu zumhnak kong zeitindah zumhnak kan neih lai, zeicahtiah zumhnak lo in Pathian lungton khawh a si lo caah khan zeitindah zumhnak kan ngeih lai i Bawipa nih a tuah cangmi kha zumhnak in i lak a hauh caah khan zeitindah cucu kan ni lak khawh hnga timi thawngṭha kha kai tim. Kai tim i mah hnu ah cun Bawipa bia kha ka sinah rak ra a timi cu a si lo a ka ti. A si lo, mah hihi tuzan ah na chim lai lo tiah a ti. Like zanlei sang kha a si cang. Zanlei sang kha a si cang i zanlei kha mileng nei ding ka si. Kei timh cangmi cu le Bawipa nih a si la lo a ka ti tikah catlap kha ka van thleh zok ṭhan i mah khan siah cun Bawipa tuzan ah zeidah chim seh ti na ka duhmi cu hong ka chim ne law kai ṭial la ka ti. Ballpen le catlap kha kai lak i mah khan mah lio cun ka dawt he khan kan i chawn pah i kan i chawnh pah bu cun Bawipa nih a ka chawnhmi kha ka van ṭial pah thluahmah. Ka ṭial thluahmah i Bible cu cang kha ka van zoh i ka ṭial ah Bawipa ka ti mah thawngṭha hi cu ka chim tuk cangmi si ka ti. Mah cucun hika i thawngṭha a rak ngaimi hi tam deuh cu YouTube ah thawngṭha ka chim i a rak ngai tuk cangmi an si. Mah minu chim ding a ngei hnga lo maw, zei ruangah dah a chim cu hi a nolh lengmang hnga an ka ti sual lai ka ti. Mah ca cun ya zumhnak cu chim cu na ka onh kho lo ka ti. Bawipa nih timi cu a si lo, mah hin na chim ko la ti. Mah khan ka van ṭial i ah Bawipa tette zong hi hi thawngṭha he pehtlai in cun ka tonmi zong hi khan hnga cu ka khan dih cang ka ti. Ka khan dih cang i tette kan khan cangmi an theih cangmi van khan ṭhan lengmang zong cu atu cu zeidah a thar ka khan lai tiah ka ti. Mah lio ah Bawipa nih a ka timi cu a khang ding an um ko a ka ti. Oh, ya. Crusade kan thawknak cu zan hnih lawng si rih cu mu. Tu zan a zan thumnak si. Hi thawngṭha cu zan hnih a ka chim rih fawn lo. Aho nih dah tette cu a khan lai ka ti. Bawipa nih ka khan ko a ti. Tlawmpal ah Bawipa nih a khangtu ding cu a thlah taktak i tuzan hi thawngṭha ka chim dih hnuah tette khang ding a um te lai ti kha van in chimh hmasa kan duh hna si ahcun Matthai dal 18 van kau ta hna usih. Matthai thawngṭha dal 18 caang 20 le caang khat in caang 30 le caang nga kha kan zohṭi hna lai. Ka van nolh ṭhan lai. Matthai thawngṭha dal 18 caang 20 le caang khat in caang 30 le caang nga kha kan zohṭi hna lai. Ka van rel lai. Cun Peter cu Jesuh sinah khan a ra i, Bawipa, ka unau pakhatkhat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai, tiah a ti. Hika zawn ah hin zultu lakah Bawipa Jesuh Khrih zultu lakah pakhat cu a min ah Peter timi cu Bawipa Jesuh Khrih sinah khan a rak ra i Bawipa a ti ka unau pakhat khat nih a ti mu ka unau pakhat khat nih ka cungah sualnak a ti hi mu ṭhatnak a ti lo ka cungah sualnak tuah sehlaw a ti voi zeizat dah ka ngaihthiam lai tiah Bawipa kha a hal. Asinain Bawipa Jesuh nih a leh hlanah Peter lila nih a phi kha amah tein a van i chuah. Bawipa Jesuh kha voi zeizat dah ka ngaihthiam lai ti a hal i Bawipa nih a leh hlan bak ah khin amah nih a phi van chuahmi cu voi sarih tiang maw tiah a ti. Bawipa, ka unau pakhatkhat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai tiah a hal i Bawipa Jesuh nih a leh hlanah Peter nih voi sarih maw tiah a hal. Jesuh nih cun si hlah. Bawipa Jesuh nih cun si hlah. Voi sarih si loin voi 70 voi sarih tiah a ti. Voi sarih si loin ti, voi 70 voi sarih tiah ti. Cucu na thei bal maw? Tuzan thawngṭha a rak ngaimi vialte hna, Bawipa Jesuh nih si hlah, voi sarih si loin voi 70 voi sarih a timi hi na thei bal maw? Maw? Thei hlah. A cheu te? Thei. A theimi kan um, a thei lomi kan um. Hi ka zawn ah hin ngaihthiamnak kong ah cun Bawipa Jesuh nih hin a kan kawh auhnak ah hin limit chia lo. Hi zat, hi zat ti kha a kan chiahpiak lo. Ngaihthiam peng ding ti kha a chim duhmi si. Bawipa Jesuh nih limit a kan chiahpiak lo. Hi vial, hi vial timi kha ngaihthiamnak kong ah cun Bawipa Jesuh nih a kan chiahpiak lo. A chim duhmi cu na cung i sualnak a tuahmi kha na ngaihthiam peng hna la ti kha Bawipa Jesuh nih a chim duhmi si. Le hika zawn ah hin Bawipa Jesuh nih vancung pennak cu a van ti. Peter kha a van chimh cang. Vancung pennak cu hi bantuk hi a si ti. Siangpahrang pakhat nih a sal hna rianṭuan ning zoh aa tim tiah a ti. Siangpahrang pakhat nih khan a rianṭuantu hna, a sal hna rianṭuan ning kha zoh aa tim ti. Aa thawhka te ah khin a salpa pakhat cu a sinah an ratpi i cu sal nih cun tangka talent thong hra a bat. Cu sal nih cun a leiba chamnak a ngeih lo caah a bawipa nih cun cu pa cu a nupi he a fale he a ngeihmi thil vialte he leiba chamnak dingah cun sal ah zuar siseh tiah a ti. Sal ah zuar siseh tiah a ti. Si hna seh tiah a ti. Cu salpa cu a bawipa hmai ah cun a khup aa bil i zaangfahnak tein ka ngang rih tuah a ti. Zaangfahnak tein ka ngang rih tuah. Cham dih kan zuam ko lai tiah a nawl. A bawipa nih a zaangfah. A zaangfah i cucaah a leiba cu a ngaihthiam i a luatter. Zaangfah tein rak ka ngang rih tuah a ti. Leiba cu kan cham ko lai tiah a nawl. A bawipa nih cun a zaangfah i cucaah a leiba cu a ngaihthiam i a kalter ti. Kha pa nih khan a bawipa a batmi kha talent thong hra bak si. A tam bak mu. Cucu bak cu a ngaihthiam i a cham khawh lo ruangah amah siseh a nupi le fale vialte kha sal ah zuar si hna sehlaw ti kha biachahnak cu si leiba chamnak ding caah sal ah zuar hna seh ti kha si. Sihmanhsehlaw cu pa nih cun cu sal nih cun a bawipa hmai ah khan a khup aa bil i zaangfahnak tein ka ngang rih tuah cham dih kan zuam ko lai tiah a ti. Cu tikah cu bawi nih cun cu pa cu talent thong hra a bet bakmi cu a ngaihthiam a zaangfah i a kalter tiah a ti. Cu ngaihthiammi pa cu a va chuak. Cu salpa ngaihthiammi pa cu a va chuak i a sal hawi pakhat tangka tlawmte a rak batu kha a va fuh kha. A ngaihthiammi pa cu cu ngaihthiammi sal cu leng ah a va chuak riangmang i a sal hawi pakhat tangka tlawmte a rak batu kha a va fuh. Amah cu a tlaih i ti a or a dih i ti na ka batmi ka cham dih tiah a ti. Mah thawngṭha, mah Baibal ca ka rel ah hin ti Pathian sinin zaangfahnak a rak comi zong hi caan tampi ah cun an nunnak taktak a rak i thleng lo. Bawipa zaangfahnak an co, an nunnak ai thleng lo. An lungput ai thleng lo. Khat tluk in talent thong hra a batmi bak a bawi nih a ngaihthiam i ai thawh riangmang i a sal hawi a simi tangka tlawmte a batmi bak kha a or a va dih cu. Tuak hmanh u kha a or a va dih i a timi cu na ka batmi ka cham dih tiah a ti. A sal hawi nih cu a khup aa bil i ka ngang rih sawh cham dih kan zuam lai tiah a nawl ve. Sihmanhsehlaw a duh lo. Thong ah khan a leiba a cham dih hlan tiang a thlak te. Cu thil cu a sal hawi midang nih khan an hmuh tikah an ing a puang ngaingai i an bawipa sinah khan an va kal i an va chim. Cucaah an bawipa nih kha sal kha a kawh i sal ṭhalo ti. Sal ṭhalo, na ka nawl caah na ka batmi vialte kan ngaihthiam dih. Na cung i zaangfahnak ka ngeih bantuk hin pei na sal hawi cung zong na ngeih ve awk a si cu tiah a ti. An bawipa cu a thin a hung ngaingai i a salpa cu a leiba a lim hlan tiang thong ah a thlak. Van ka zul tauh zaangfahnak ten nannih nih nan u nan nau kha nan lung chung taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun cu bantuk cun vancung khua i a ummi ka pa nih nannih zong an tuah ve hna lai tiah a ti. Kha Jesuh nih timi cu nannih nih ti nan unau kha ti nan ngaihthiam hna cun ti lo nan lung chung taktak in a ti hmurka menmen a ti lo nan lung chung taktak an ti nan lung chung taktak an ti zei ruangah hi mi pa hi Pathian vel a co ko na a lung ai thleng lo cu Pathian vel a ting co ko Pathian zaangfan a hmu ko na a lung ai thleng lo cucaah Jesuh nih ti nan u nan nau kha nan lung chung taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung khua ummi nan pa nih vancung khua ummi nan pa nih vancung khua ummi ka pa nih nannih zong an tuah ve hna lai. Nihin ah hin minung tampi cu ngaihthiam khawh lonak rap ah kan tla hna. Pakhat le pakhat ngaihthiam khawh lonak rap ah kan tla. Rian kan ṭuannak ah Kan ṭuanṭimi minung he kan i rem lo. Kan i ngaithiam kho lo. Innchungkhar khar ah nu le va kan i pehtlaihnak a rawk. Zei ruangah kan i ngaithiam kho lo. Pa le fa, nu le fa kan i pehtlaihnak a rawk. A ruang cu kan i ngaithiam kho lo. Cuticun ngaihthiam khawh lonak rap ah kan tla thluahmah. Zeiruangah midang an cawlcangh ning in na nun peng ah cun a hmaan ning in na nung kho lai lo. Ka nolh ṭhan la mu. Midang an cawlcangh ning in na cawlcangh ve, na nun ve ahcun na nun ning a hmaan kho la lo. Nihin ah minung tampi cu kan pawngkam cawlcangh ning hoih bak in kan cawlcang ve. Amah nang ka thiam deuh kan ti. Bia kaa khat a chim ahcun bia kaa hnih leh ding kha kan i ready manh. An cawlcangh ning nak leng tiang hmanh kha cawlcangh kan i tim. Zeitindah cuticun a hmaanmi nun ning in cun kan nun khawh lai? Kha tahchunhnak ka van lak lai mu. Amah nih pei ka thin a ka phawh hmasa cu. Ya ka thin a han lai lo. Amhan na thin an phawh. Na thin phawh ding tein biachim thiam tuk men um. Bia an van chim le na thin an i phawh. Na thin an i phawh ca khan na thin an i phawh mi ning hoih te khan na leh ve hna. Kha. An cawlcangh ning in na cawlcang ve. An i ti ning in na ti ve hna. An i tuah ning in na tuah ve hna. Demois Crusade ka rak kal lio ah Unu pakhat nih thla a ka camter i a timi cu ka va i a naupa a naupa nupi hi ka ngaithiam kho lo ti. Zei ruangah ka ti le kannih nuva hi Malay ah kan rak ra hmasa i cun US kan phan ti. Kan fa hi Laitlang kan chiah ta ti. Cun kan fapa kha kan lak i Malay in kan lak ti. Malay in kan lak timi cu mah a pate kha maw an fa ah khan rak kan ṭhehpiak an ti maw thil kha ṭih can kai fiang ti lo. Mah ah khan kan fapa kha a pate le a nute le sinah Malaysia um i cu lo cu ka fapa hi a ngakchia te rih ti. Mah tikah Mah kan nute nih khan kanmah cungah a lung rak fakmi kha kan fapa kha a lehrulh ti. Cu ngakchia te cu a rak hrem ti. Le cu ngakchia ti nih khan ziah na ka hrem ti a va ti le timi cu na nu le na pa nih an ka tuah tomi hi nangmah ah kan hrem a ti ti. Kan lungput kha van zoh hmanh u. An kan ti tikah khan an kan ti ning hoih bakin a si khawh chungin lehrulh kha kan i tim ve. Family pakhat nih thlacam an ka sawm le kan va kal kan nupa in an fanu a rak um lo. Ya a um lo tiah ka ti hna le inn in a chuak tiah an ka ti. Zei ruang dah inn in a chuah tiah ka hal hna le a pa nih timi cu zu ka rit lung in khan ka chimmi a ngai lo le inn in chuak na duhnak paoh ah va um ka ti le a chuak ti. Atu hi a hawile inn ah um ti. Ka va auh ṭhan le a ka timi cu nangmah nih pei na duhnak paoh kalh chuak na ka ti ko kha cucah cun ka chuakmi si tiah a ka ti ti a lawi duh ti lo. A fanu nih a pa timi cu nangmah nih na ka ti ruangah hiti ka ummi si hiti ka tuahmi hi si tiah a leh. Cucaah cun zoh u law midang an cawlcangh ning paoh in na cawlcangh ve, na nun peng ve a si ahcun zeitik hmanh ah na nunning hi a hmaanmi biatak in zeitik hmanh ah na nung kho lai lo. Cucaah zeidah ka chim duhmi a si ti si ahcun Midang nih an i ti ning hoih in maw cawlcangh peng nei timh lai. Zeitindah leh na leh ve hna lai timi kha tuzan cu hite hi fak deuh in van ruat ṭi hna usih ti kha Jesuh Khrih min kan sawm hna. Midang an tuah ning paoh hoih in na leh hna ahcun ka palh ti kha va philh hlah. Midang nih an i ti ning hoih in na leh hna ahcun Pathian hmaiah ka palh ti kha va philh hlah. Nang nih cun ka ding tiah nei ruah men lai. Ai ci tiah na ruah men lai. A ka ti ve ka ti ve voikhat a ka bengh ve ka bengh ve ai ci bak na ti men lai nain Pathian hmai cun na palh bak. An i ti ning hoih in na leh bak hna ahcun Bawipa hmai khin na palh cang. A ruang cu an i ti ning hoih in leh kha Pathian bia ning in si lo. An i ti ning hoih in cawlcangh ve kha Pathian tahfung si lo. Kannih cu Pathian fale kan si caah minung tahfung in kan nun awk si lo. Pathian tahfung in kan nun awk si. Amen. Kannih cu Pathian dawtmi, Pathian thlarau a thiang tukmi, thiang thlarau a comi fanu fapa thlarau fa kan si ca khan minung hoih in kan nun ding si lo. Minung tah ning in kan nun awk si lo. Pathian tahfung kha kan hman zungzal ding kha a biapi tuk. Cucaah cun an i ti ning hoih in na leh hna ahcun Pathian hmaiah ka palh ti kha zeitik hmanh ah va philh hlah u ti kha tuzan zongah Jesuh min in thazaang pek kan duh hna. Caan tampi cun cuti ka chim tikah ya hna a kan hnawhmi minung khi a ṭetmi na lo ning ka ti men lai. Biaṭhalo an kan titu khi a ṭanpimi hna na lo tiah nan ka ti men lai. Kei zong Bawipa nih a ka ti lio ah hin Bawipa zeiruang dah anmah na ṭanpi hna ka ti. Ka theithiam lo. Ka theithiam lo. A duhduh in an timi minung kha an i ti ning in va lehrulh hlah ka ti tikah khan an titu minung kha tha a pemi ka lo ngai hnga mu. An i timi kha a hmaan maw hmaan lo tiah cu a hmaan lo. A hmaan lo. Asinain nangmah nih thinhunnak in na leh maw leh hna lo ti cu anmah cungah um ti lo. Nangmah cungah um cangmi si. An duh poah an i ti ko lai. Cucu an palh ve ko. Makha nangmah nih an palh me palh lo timi kha cu nangmah rian si lo. Anmah le Bawipa kar si ve mu. Kha kha kan philh lo ding biapi tuk. An i timi kha a hmaan ka ti nak kha si lo. Asinain makha cu anmah le Pathian karlak kha si ve mi si. Asinain an timi minung kha zeitindah na leh hna lai? Thinhunnak in maw na leh hna lai? Ngaihthiamnak in dah na leh hna lai timi cu anmah kut ah ummi si lo cu. An titu kut ah ummi si lo. Nangmah kut bak ah ummi si. Nangmah rian bak ah si. Philh hlah, thinhunnak in na leh hna i ngaihthiam khawh lonak in na leh sual hna ahcun Pathian he nei pehtlaihnak a hmaan lo tinak si. Mi pakhat nih fak tuk in an ti hnga. Cucu thinhunnak in na leh ve a si i na ngaihthiam khawh ti lo ahcun Pathian le nangmah kha nan i pehtlaihnak a ṭha lo tinak si. Cucaah tuzan Pathian dawtmi fanu fapa vialte hna, tuzan ah minung le minung nan i pehtlaihnak kan hal hmasa lo. Pathian le nangmah pehtlaihnak a hmaan maw ti kha i check. Bawipa hi nei pehtlaihnak a hmaan maw? A hmaan maw? Minung cu nu le va zong kan i si, pa le fa zong kan i si, u le nau zong kan i si, hawi le kom zong kan i si. Kan van i sik bak ah khin pakhat le pakhat kan i rel colh. Kan chimmi bia, kan chambaunak kha he tiah pakhat le pakhat kha kan i rel piak. Makhan na ti ruang ah pei ka ti ve mi si ko cu tiah he tiah pakhat le pakhat kha kan i rel piak. Ngaihthiam i hal lo tu khan hong ka ngaithiam keimah palh si ti i van hal lo tu khan Cucu na chim ruang pei cucu ka tuah ko cu timi lei tu ah khan he tiah pakhat le pakhat kha kan i rel piak. Na si ve dak maw? Kan van i sik tikah ngaihthiam i hel colh loin pakhat le pakhat tu kha heh tiah kan chambaunak, kan palhnak ei rel piakmi kan si hna maw? Tuzan rak rami hi fakpin khua ruat tuah hna usih. Kan i thawh rih le kan timi cu aw ngaihthiam a ka hal ahcun ka philh piak ko la a ka hal ahcun ka ngaihthiam ko la kan ti kha ngaihthiam a kan hal tik lawnglawng ah khan ngaihthiam pek kan i tim cu hmanh cu ai ning deuhmi nan si mu ngaihthiam a ka hal ahcun ka ngaihthiam ko la timi hi ai ning ngaingai mi nan si A cheu cu a ka hal zong nai sai ka khirh la timi nan um rih. Ngaithiam hlah a ka hal zong ka ngaithiam kho la lo timi hell a tla ding mi an um. Mu. Zeicah philh hlah. Mi na ngaihthiam lo cun Bawipa nih an ngaithiam ve la lo. Bawipa nih ngaihthiam lomi vancung nan ta si khawh lai. Bawipa nih a ngaihthiam khawh lomi zeitindah vancung ah cun kai lai? Tlawmpal te a ṭha deuh van timi cu um, zeipaoh sia aw a ka hal ahcun ka ngaihthiam ko la. A hal lo ahcun bak ngaihthiam bak hlah. A van ka hal tuah cun vai ka ngaihthiam ko la kha. Biatak cu Ngaihthiam an hal tikah Jesuh nih ngaithiam hna u ti lo. Cucu biatak si. Biatak cu ngaihthiam an i hal tik i ngaihthiam hi Bawipa nih biatak timi si lo. Biatak cu ngaihthiam an i hal hlan i na ngaihthiammi hna kha Jesuh nih a duhmi cu si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. A mak tuk ning cu mah thawngṭha hi Bawipa nih a ka pek mah kha ka rat lai ti ah hin thawngṭha thar te Bawipa nih a ka pek i zing ah thawngṭha ka chim. Zarhpini zing ah thawngṭha ka chim i kan pastor nu kha ai lawm tuk. Ai lawm tuk i bia a ka ruah. Sister Meng a ka ti hawi ka ti. Thlacamnak tlang ah khin ai pumpemi kan um hna. Pathian rianṭuan. Anmah mi um ve, anmah Korea mi um ve le zeiti te dak in ah Bawipa nih nun a kan cawnter lo mu, a ol ve lo, nun kan cawnmi khi mu. Tahchunhnak ah thawngṭha ka chim hnga le kan pastor nu in ka thawngṭha chimmi a ngeih la le a dih bak in a ka auh colh. Khoi, na chimmi rak ka, rak ka piah a ka ti. No. Na chimmi le na tete khanmi hi ai kalh. Hmailei cun chim ti hlah. I ti bak si. A fak tuk. Mu? Nan nih cu nan nuar la. Mah ah cu kai lawm ti hau. Thinhan ngah lo. Pastor, thank you so much ti hau. Kai zuam la ti hau. Thaizing ka chim ṭhan. A ngeih ṭhan i a lungtlin lo caah ka auh ṭhan. Ziah Bible na chimmi kha kei ka Korea Bible ah hitin ai ṭial ṭung lo. Na Lai Bible le ka Korea Bible hi ai lo lo maw ti si cang. Kei nih thawngṭha ka chimmi kha Saul nih Samuel kha a hngah ko nain ni sarih a hngah ko nain ni sarih a dongh tiang kha a hngak deuh lo tin thawngṭha ka chim sual. Bible nih khin ni sarih tiang a hngah ti tak cu mu. Nain kei nih khan ni sarih cu a hngah ko ti cu ka ṭial ka chim ve ko na a dih dong tiang a hngak lo ka timi kha na chap a ti. Bible nih a dih dong tiang hngak lo ti a ṭial lo. No more ka ti. Thank you so much. Kai lawm ti si. Mah ah khan kan hawipa kha cawnpiak ve cang. A chimmi khan a uar lomi um cang. A cawnpiak kan hawipa kha a tha ba tuk bu i ai timmi ti si cang a thin hang. A thin han te khan kan pi kha a el sual. A el. I kan pastor nu cu taksa lei zongah kan nu nak kan nu hmanh nak kan pi khing khi va si cang thlarau lei zongah kan na a sang tukmi va si cang i a kan chimmi paoh kha yes pastor thank you ti dingmi khi si kan nih kan rian cu. Asinain a leh sual. A leh tikah khan a thinhang tuk kan pastor nu kha. A thinhan tuk han a celh lo. Thlacam Bawipa sinah. Bawipa nih timi cu ngaithiam a ti. Kan pastor nu kha kan pastor nu nih khan Bawipa kha report hei pek ve ka ti lai cu. Hi tluk i ka zohkhenhmi pa nih a ka el. Zeitin thla na ruah ti? Bawipa kha a hal a ka chim ning ti a mu. Bawipa kha ka hal a ka ti ka thinhang tuk le ka hal ti. Hi tluk i ka dawt i ka zohkhenhmi pa nih a ka el zeitindah Bawipa na ruah ve ka ti ti. Bawipa nih a ka timi cu chong ngaithiam ko a ka ti ti. Bawipa ngaihthiam a ka hal lo ka ti ti. Pastor nu nih khan Bawipa ngaithiam ko na ka ti cu ngaihthiam a ka hal lo cu te tiah ka ti ti. Bawipa nih an hal hau lo a ka ti ti. Atu bak ah khan ngaithiam law a ca thla campiak a ka ti ti. I anih zong nih a ruahnak ah cun Bawipa nih ngaithiam ti tikah khan Bawipa na nawl ka ngai lai sinain amah nih ngaihthiam a ka hal ṭung lo tiah a ti. Bawipa nih an hal hlan ah hin ngaithiam a ti. A mak tuk lo maw? Kha an hal hlan ah hin ngaithiam a ti. Le Bawipa nawl ngai tukmi si caah kan pastor nu cu a ngaihthiam bak. A ngaihthiam bak i a cah thla cam piak i a hmai pet lomi kha a van ngaihthiam dih in Bawipa nih ngaithiam ti cang ca khan ngaihthiam cu mu lunglawm te ngaihthiam thla cam piak i zanlei ah cun rawl special a dang kan pastor nu nih a dang le kan hawipa nih khan rawl kan pi nih van dang van ei tikah khan ai chir tuk cang. Ah ti le ngaihthiam hal ṭhan. Kan hawipa nih ngaihthiam le kan pi nih kan ngaihthiam diam cang ti. Kha. Ngaihthiam a ka hal tikah ka ngaihthiam ko lai tiah na ti ahcun ngaihthiamnak cu anmah hoih ma pek na timh hna. Ka nolh la mu. Ngaihthiam a ka hal ahcun ka ngaihthiam ko lai na ti ahcun anmah hoih maw ngaihthiamnak kha pek na timh hna. An i hal ahcun na pek ne hna la te ko. Cucu anmah hoih si cang cu. A si ni ahcun ngaihthiam an ka hal ahcun ka ngaihthiam ko hna la na ti ahcun anmah hoih in si cang cu. An i hal le pek, an i hal lo le pek lo si ko cang cu. Cucu anmah hoih in si ko cang cu. Asiloah Bawipa nih an fial ruangah dah na ngaihthiam hna lai. Tuzan ah hin biakhiak ngaihthiam an i hal ruangah maw na ngaihthiam hna lai asiloah Jesuh Khrih nih nawl an pek ruangah dah na ngaihthiam lai? I thim tuzan ah. Nihin ah minung tampi cu kan i ngaihthiammi hi zakhat ah 90 cu minung hoih in si. An kan hal ruang kan ngaihthiam hna. Cucu a si ding cu si ko e. Asinain hal lo zong ngaihthiam kha Bawipa nih a duhmi cu si. Cucu ahcun thluachuah a um. Amen. Cucu ahcun thluachuah a um. Ya hal cu na hngah. Ya hal cu na hngah. Ya cu tluk cun nei uah. Zei ko ah dah nei ruah le nangmah cu Pathian hmai ah khuazei maw miding ngai mithiang ngai sualnak a tuah bal lo cha cun zei ruangah dah anmah ngaihthiam hal cu na ṭhutpi na hngah? Zia na hngah? Ziah na ngaihthiam colh hna lo? An kan hal ruangah a si ding si lo pi. Bawipa Jesuh nih nawl a kan pek ruangah le Bawipa Jesuh he kan i pehtlaihnak ruangah pei ngaihthiamnak cu a pe dingmi kan si cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu pei thluachuah na co lai cu. Bawipa nih ngaihthiam a kan hal ruang menmen ah ngaihthiamnak a pemi si loin tuzan ah hin thlarau ram ah van ṭhang deuh u ka ti ka duhmi cu Jesuh nih nawl an pek ruangah le Bawipa Jesuh he naa pehtlaihnak ruangah an i hal lo hmanh ah a ngaithiammi si ding kha tuzan ah tha kan pek hna. Va tuah u ti tha kan pek fawn hna. An i hal tik tu ah khin ei kan rak in ngaihthiam diam cang cu te van ti law zeitluk in dah ai lawmh hnga. Hei ti law cu nu cu pa cu Ka fa na ka ngaihthiam haihthiam kan hal hlah ni ka hawi nu ka hawi pa ngaihthiam na ka hal ning pei kan ngaihthiam dih cang cu tiah hei let law zeitluk in dah thluachuah um hnga khati i ngaihthiam hong ka hal hna seh law ka ngaihthiam hna lai na timi cu Pathian bia tlinter na duh si loin nangmah feeling tlinter na duh. Ka nolh ṭhan lai mu. Ngaihthiam an ka hal ahcun ka ngaihthiam ko hna lai na timi cu Pathian bia tlinter kha nei tinhmi si lo nangmah feeling kha lawmhter na duh. Nangmah feeling kha tlinter na duh. Pathian bia tlinter na duh ahcun hal lo zong na ngaihthiam diam hna lai. Zeicah Jesuh nih zeitinti nannih nih nan unau kha nan lungchung taktak in nan ngaihthiam hna ah nan ngaihthiam hna lo ahcun ti cu bantuk cun vancung ka ummi ka pa nannih zong an tuah ve hna lai ti ngaithiam hna u ti bak kha si ko. Cucaah cun nangmah feeling tlinter duh ruangah maw ngaihthiamnak i halter i ngaihthiam kha nei timh asiloah Pathian bia tlinter duh ruangah an i hal lo zongah mi a ngaithiammi si kha Bawipa nih a kan fialmi a si ti kha tuzan zongah Jesuh min kan sawm hna. Buai hlah. An i timi kong ah khan buai hlah. Zeicahtiah anmah le Pathian karlak ah khan thil um ve te ko lai. Mi nih a tuhmi cu a zun la ti bak ko ca khan a tuhmi cu Bawipa nih a lehrulh ve te ko lai. Aho paoh kan i ngaichih lo ahcun, kan i chir lo ahcun kan tuh ning in kan zun cio ko lai. Kan zun cio ko lai. Cucaah cun Bawipa nih a lehrulh ve te ko hna lai an ti tu kha. Cucaah tuzan ah Jesuh min kan a hmaanmi thil tuah dingah mi va hngak hna hlah. A hmaan thil tuah dingah thiam kha va hngak hrimhrim hlah. Midang ruangah thil ding a tuah dingmi kan si lo. Khrih he kan i pehtlaihnak ruang tu ah khin thil hmaan a tuah dingmi kan si. Amen. Midang he kan i pehtlaihnak ruangah thil hmaan a tuah dingmi kan si lo ka nolh ṭhan lai. Khrih he kan i pehtlaihnak ruang tu ah Thank you. Mi he kan i peh thil hmaan a tuah dingmi kan si lo ka nolh lai mu. Bawipa he kan i pehtlaihnak ruang tu ah thil hmaan a tuah dingmi kan si. Cucaah cun midang nih ngaihthiam an i hal ruang ah mi a ngaithiammi si loin Bawipa nih nawl an pek ruang tu ah mi a ngaithiammi si ding kha tuzan ah Bawipa Jesuh min in thazaang kan pek hna i atuzan kan chimmi hi nan tuah taktak a si ahcun thluachuah tampi zong nan co lai ti kha zumhnak ruahchannak ka nei. Ah, atu lio ah a cang ngaimi cu maka a cang ma cang lo ka thei lo. Kannih US ram ah a cang ngaimi cu zeidah a si ti si cun atu thlacamnak tlang ah khin minung tampi luat le nun thlen a duhmi tampi an rak ra. Le zu in kum caan saupi amah le mah ai tei kho ti lomi luat le thlen duhmi tampi an rak ra i Bawipa nih a zaangfah hna. Thlacamnak tlang an ra, ni 20 in ni khat chung rawl in thla an cam, ni 40 rawl in thla an cam, ni hra an cam, ni 14 an cam, ni sarih an cam. Cu rawl thlacam caan an hman hnu man ah thlacamnak tlang a thla thum a um mi an um, thla hnih a um mi an um. Cuticun Bawipa dawtnak an thiam vel an hmu, luatnak damnak an hmu, an tlun lai ah khin he tiah tette an khan ta cu mu. An va tlung ah kha bia ka ruah tawn hna an tlun lai ah khin zeitin na tlun tikah hin zu na ding ṭhan ti hnga maw, kuak na zu ṭhan ti hnga maw, si ṭhalo na tong ti hnga maw, drug na tong ti hnga maw tiah ka hal hna i eh chim hlah an ka ti. Ka chim i hmanh khi ngeih an duh lo. Chim hlah, a rim hmanh theih kan duh ti lo an ka ti. Oh, a ṭha tuk e ka ti le keimah zong kai lawm taktak. Asinain caan zeimawzat a rauh hnuah khan keimah hngan ah khan an i seihchiah tuk caah khan kei kha an ka chawn ngam ti lo le ka dawt khan chawnh. Ka dawt khan van chawnh le nai ah kan unau pa pakhat a tlun lai zong tette khangmi pa nih van chawnh i siavel ka tlu ṭhan a ti. Ka tlu ṭhan a ti. Cucu thlacamnak tlang ah thlen hnih ummi si, ni 20 le ni kha rawh ulmi si, a tlun thla khat ah a tlu ṭhan. Le ka dawt nih zei ruang ah dah cutluk fawi in cun na tluk tiah a ti. Ka nupi he khan te bia kan i el i ti ka thinhang tuk i inn in ka chuak i zu ka va ding i atu hi ka pe i zarh khat chung ka pe ti. Ngaihchih tuk si lo maw? Nu le va i siknak men ruang ruang te hna ah taksa bia i elnak ruang menmen ah sualnak ah kan tlu ṭhan cu. I ngaihthiam colh ding si ko lo maw? Bia kan i el ah khan a rianrennak in van i rem colh usih law, a rianrennak in van ngaithiam colh usih law, sualnak chung kan tluk ṭung lai lo. Zei nih dah sualnak chungah hin a kan tlukter tawn? Taksa i dohnak menmen te hna, taksa i remlonak men te hna, taksa i ngiarnak men te hna khin dakaw sualnak chungah kan tlukter khawh cu tuak u. Cu thawngpang ka theih cu ka ngaih a chiat tuk ah hin a cu nu le va bia hei elmi te hna ngaihthiam hei i hel colh dingmi hei ngaihthiam colh dingmi ngaihthiam an i hel duh lo caah zei ah dah phak a kaltak cangmi ah khan a va tlu ṭhan. Zeitluk fawi in dah kan tluk ti zo ah hin ngaihchia tuk. Taksa raldohnak, taksa buaibainak menmen te hna ah khan khatluk fawi in kan tlu. Cu nihin ni ah hin kan thinlung hi timhcia tein kan ngeih hau. Zei bantuk a rat hmanh ah ka ngaihthiam lai. Zei bantuk a rat hmanh ah thluachuah tu ka pek timi lungput kha kan neih hrimhrim a hau. Cucaah cun Pathian fale hna cu zeitik poah ah timhcia tein um hna usih. Timhcia tein um ahcun zei bantuk huatnak thal nih an kah zongah khan na ngaihthiam ahcun a dih ko. Na thinlung a khen naisai lai lo. Cucaah nupi maw, nan vale he maw, nan unau he maw, nan fale he hmuh thiam lonak nan i neih tikah a rianrannak in remnak ser colh u ti kha tuzan ah Jesuh min kan sawm hna. Remnak ser colh u. Ka khuaruahhar tuk. Zeitindah saupi nan um khawh? I chawn ti nakin zeitin saupi nan um khawh? Ayo. Zeitindah nan um khawh? Kha. I sik si ko e. A tling lomi le a tling lomi dawh kan si cu. Ka tling ve lo, na tling ve lo. A tling lo, tling lo i fonh ahcun thil hi a ṭha la tiah ruat hlah u aw. Cucaah cu a tlingmi Khrihfabu zong kawl hlah u. Na hrawh chinchin la. Kha. Na tling lo, ka tling ve lo. Cu bak cu hmunkhat ah kan vun um ṭi hna. Minung pahnih lawng zong si vuai lo. Tam taktak tling lo lawng te bak kha kan vun um ṭi hna cun zeitin dah thil cu a tlin khawh la? Cucaah cu i theihthiam pei hauh cu. Aw, ka tling ve lo, a tling ve lo. A tlinnak ai dang, na tlinnak ai dang ve. Nain kan chim la, minung pakhat na hlawt hna ah khin a ṭhatnak na hlawt chih. Philh bak hlah. Khi pa khi nu te khi thiammi ti a nei ve khi. A ṭhatnak a rak tampi ve khi. A tlamtling lonak a tampi lai nain na derthawmnak kha anih khi a ṭhawnnak taktak rak si ve. Cucaah cun mi hi hlaw hna hlah. Mi pakhat na hlawt hna ahcun a thiamnak, a fimnak, a talent vialte na hlawt chih dih. Bawmh na herh tikah bawmtu na nei la lo. Cucaah cun hlawt a ngah lo. Ka tlin lonak zawn ah nang na rak tling ve lai. Na tlin lonak zawn te kei ka rak tling ve lai. Kha thlacamnak tlang ah khin kan rianṭuan bawi pakhat um i an holh a duh bak ve mi si. Le cucu a derthawmnak pakhat si ve. A hol tuk i a cheu nih cun a a si kho lo komh lo ah ṭha an ti. Asinain ti a ṭhawng tuk. A ṭhawng tuk tikah khan pa nak hmanh in ṭhawng deuh. Pa mu ngakchia deuh le veinak in cun le khakha a holh tuk ruang tiah na hlawt sual ahcun a ṭhawnnak vialte kha na hmang kho ti la lo. Na hlawt chih dih cang cu te. Cucaah cun anih a dernak zawn te khan nang kha na rak ṭhawng men lai. Anih a ṭhawnnak khan nang na rak der men lai cu. Cucaah cun pakhat le pakhat hi Jesuh Khrih min i cohlang hna u sih. Na tlin lonak a tling ti khi philh hlah. Khua fak pin ruat tuah. Bawipa nih rian ṭuan a duh. Khua fak pin ruat tuah. Rem remnak ser kha ya kan duh colh lo. Ya pakhat le pakhat kan i sik tikah ya kan i rem colh lo. Remnak pe kan ser colh ding si cu. Zei ruangah dah thaizing ah kan ti? Zei ruang dah hmailei ah kan ti? Thaizing ah zeidah a lawh lai ti hmanh kan hngalh ṭung lo. Thaizing na nun le nun lai lo hmanh nei theih ṭung lo. Zei ruang dah hmailei na ti? Hmailei tiang na phak le phak lai lo ding kha na theih ṭung lo. Ahodah thaizing ah hin dam tin hi ka hmun ah kan rak ṭhu kho dih lai ti aho nih dah tuzan ah hin amah khan kan neih? Ahodah tuzan ah amah khan nan ngeih cio? Cucaah cun zeiti ah dah thaizing ah si te seh, hmailei ah si te seh, thaizing ah remnak ser te ko sih, tuzan cu hitin va si ko seh. Aw, hmailei va si te ko seh, atu cu hitin um rih ko sih, hmailei ah remnak ser te ko sih tiah zei ruang ah dah kan thawn lengmang? Philh hlah, hmailei ah zeidah a cang lai ti na hngal lo. Hmailei ah zeidah a cang lai ti na hngal lo. Cucaah cun atu hi a caan si. Atu hi a caan bak si. Kannih nupa zong khi anih hi ka ṭhangmi si, kei lai lei ṭhangmi ka si le kan hmuh ning ei lo naisai lo. Kan nupa khi kan hmuh ning ei lo naisai lo. A ruah ning le ka ruah ning zong ei lo lo. Cucaah cun thil pakhat khat ruangah khin bia kan i el ko. Kan i el ko. Asinain ngaihthiam kan i hal colh. Kan i si ko. Bia kan i el ko. Bia ni el lo tiah ma ruat hlah u ci aw. Kan i el. Kan i el ko. Asinain ngaihthiam kan i hal colh veve. Zeitik mah atu hi kan i umnak kum li chung lut lai i nihin tiang hi kan i unh lo. Chun ni tla kan i unh lo. Zan khat te hmanh i, i chawnh duh loin zan khat te hmanh Bawipa zaangfahnak in kan liamter rih lo. Ka palh ti kai hngalh ahcun ka palh, ka dawt, ka ngaithiam ka ti. Amah zong nih ka palh ti hngalh ahcun ah ka dawt, ka palh, ka ngaithiam, na ka ngaithiam maw a ti. Nu deuh hi tlawmpal ti kan van har deuh le kan ngaihthiam hei ti colh ko dingmi khi ka van ti duh colh ve lo le ai a rau tuk cang lai kan man lo tuk van chim zong ka ti le e ka ti ma khan hallelujah ti la chuak. Philh hlah. Caan na suai deuhdeuh, hmailei ah hmailei na ti ahcun na thinlung a rawk deuhdeuh. Caan rau deuhdeuh, na thinlung a rawk deuhdeuh. Khuachia nih an uk deuhdeuh, na thinlung a rawk deuhdeuh. Pathian nih nei pehtlaihnak a rawk deuhdeuh. A rawkmi remh kha a ol ti lo. A rawkmi remh kha ol ti lo. Thil a rawh le cangka remh cu ol tuk. A rau deuh deuh, a rawk deuh deuh hnu cun remh a ol ti lo. Cucaah cun tuzan ah Bawipa Jesuh Khrih min zaangfah kan nawl. Hmailei ah hmailei ti hlah. Nangmah zong na thi kho. Cu minung zong an thi kho. Ngaihthiam ka va hal hna lai. Kan ngaihthiam cang ko, kan dawt tiah ka va ti la na ti hmanh ah a rak in kaltak khawh men cang. Vawlei nunnak in a rak in kaltak khawh men cang. Khi tikah nei chir len te lai. Mah cah cun chir lo tein tuzan ah Jesuh min kan nawl ko hna. Na ngaihthiam hna a si ahcun nangmah thluachuah a si ko. An i hal hal lo kha biapi si lo. Nangmah na thinlung a thian kha biapi mi si. Na van ngaihthiam hna tikah anmah zong an rak luat ve. Anmah zong an rak dam ve. Amen. Mi kan ngaihthiam hna lo ahcun kanmah zong kan fak. Kan ngaihthiam lomi hna minung zong kha cin in kan thinlung kan hren hna i zakhat ah zakhat an rak luat lo. Mah kha philh hlah u. Na van ngaihthiam bak ah khin cincik ai phoih i nangmah zong na luat i anmah zong luatnak an rak hmu ve. Cucaah cun nihin ah hin mi kan ngaihthiam tikah cun kanmah zong thluachuah kan co i midang tampi zong thluachuah an co timi te kha van chim ka duh. Kha zeitluk in dah mi kan ngaihthiam lonak nih hin kan thluachuah tampi thlarau lei he taksa lei he zong a hrawh bak. Kan hnu ah khan thlacamnak tlang ah family pakhat an rak rai thla an ka camter. E an ka timi cu sushi dawr kan duh e an ti. Houston ah sushi dawr kan duh an ti. Houston i sushi dawr ngah timi cu awl lomi si. Kan duh caah thlacam rak kan bawm ti an ti. Thlacam an rak ka fial thlacamnak tlang ah mah lio ah cun a nupi kha thla ka campiak i Bawipa nih a ka timi cu a ngaihthiam khawh lomi um ti. A ngaihthiam i nithum ro ul seh ti. Thiang Thlarau bawmhnak lo in a ngaithiam kho la lo ti a ṭa kha. Cucaah a ngaihthiam khawh lomi kha Thiang Thlarau bawmhnak hal bu nithum ro ul in thla cam seh law ngaithiam seh cu hnu ahcun Houston ah sushi dawr ka pek hna la tiah Bawipa nih a ka chawnh. Ca ka ṭial piak. Kha ngaihthiam lomi na ngei maw tiah ka ti ka ngei a ka ti aho ka ti le a ṭa a hin bak si cucu lai lei tangka kuat ruangah khan an i uhṭatnak ruangah thil a cangmi si i an i chawn lo saupi an i chawn duh lo a lungfak tuk a unu kha a ṭa cungah mah tikah ka ngaithiam kho bak lo ti atu hi kan i chawn lo nak kha thla zeizah si a ka ti dek ka timi cu Bawipa nih ngaihthiam an fial na ṭa nih an hal le hal lo kha biapi si lo nangmah lei kap nih ngaihthiam kha na rian si ni thum chung rawl va ul thiang thlarau bawmhnak va hal na ngaihthiam bak lai i Bawipa nih thlarau thluachuah he taksa thluachuah an pek lai Sushi dawr Houston ah an pek hna lai. A rau la lo ka ti. An i lawm tuk i an lawi le a thaizing ah rawl a thok colh. Ni thum chung rawl a thok colh i a ṭa nih ngaihthiam a hal ruangah si loin Bawipa nih a fial ruangah a ṭa cu a ngaihthiam bak. A ngaihthiam bak i thla ka campiak thla hnih ah ka phone ah khin um rih khi thla ka campiak thla hnih ah ca a rak ka kuat i ka nau Mingku ti Kai lawm tuk ti. Atu hi Houston ah sushi dawr a kan pek cang ee ti. Atu hi an thok cang la. Kha. Zeitluk in dah Bawipa nawl kan ngaih tikah Bawipa nih a kan fialmi kan tuah tikah thlarau lei he taksa lei he zong Bawipa nih thluachuah a kan pek timi te kha philh hlah usih ti kha tuzan zongah Jesuh mi kan sawm ṭhan hna. Cun a mak tukmi cu ti tuzan thawngṭha hi Bawipa nih a ka fial bak timi hi atu atu bak ah hin ka van i fiang ṭhanmi cu tu zing ah khan Viber in ca a ka kuami nu te um le a van fiang chinchin caah khan tuzing tuzing ah atu thawngṭha ka van chim cuahmah lio pi ah khan oh Bawipa na ka fial bak ko timi kha kai fiang chinchin i ma cu cu tette ka van khang ta ko la mu zaangfahnak tein. Hi today ei ti mu tuzing paruk le cheu ah Australia in message a ka kuami an um. Hello, Siamah Mengku. Mi ngaihthiam khawhnak thawngṭha na chimmi ka ngeih le ti. Malaysia kan um lio ah ka pa nih kan i fanu ruangah fak tuk in a rak ka vuak le ti. Ka thin hung tuk i mah kan i fanu cu ka thih tiang ka ngaithiam lai lo ka timi si. Mi nan ngaihthiam tik hna ah thluachuah nan co lai na timi kha ka theih i ka thinlung dihlak in ka ngaihthiam cang ti. Tuzing paruk le cheu ah message ka donmi te si. Kha ka thih hlan lo chung hmanh ka ngaithiam kho la lo tiah ka timi sinain mi nan ngaihthiam hna cun thluachuah nan co lai timi thawngṭha na chimmi ka theih caah ka lungthin dihlak in a ti. Ka ngaihthiam a ti lo kha ka lungthin dihlak in ka ngaihthiam cang ti. Tu zing paruk le cheu ah ṭhekmi seh a ka kuatmi sinain Viber kha ka zoh lo le ti. Tu thawngṭha ka van chim cuahmah khan Bawipa nih kan fialmi si. Hi thawngṭha chim hi kan fialmi si. Viber ah pei cakuat nu ton ko kha ka ti le ai ka ti le atu kha ka van lak ṭhanmi si. Cucaah cun zeidah ka van chim duh? Bawipa nih an fial ve hna ti kha ka chim duhmi si. Hi tluk in tette tampi kan chimh cang hna. Atu zong pakhat ra rih lai a khan ṭhan lai i hi i na lungkhon sual ahcun na ca ṭihnung tuk cang. Mi ngaihthiam lo buin na thih ahcun vancung cu ka kai lai ti cu i ruah bak hlah. I ruah bak hlah. Zeicah mi kha nan lung chungin nan ngaihthiam hna lo cun vancung khua ummi ka pa zong nih an ngaithiam ve hna la lo ti ko. Vancung khua a kai dingmi cu Bawipa nih a ngaihthiammi lawngte kan si lai. Zeitluk a sualmi hmanh kha ai ngaichih i Bawipa nih a ngaihthiam ahcun vancung khua ta a si. Amen. Nei ngaichih lo, na ngaihthiam duh lo cun vancung khua cu na ta si lo. Cucaah cun vancung khua ah ka kai lai tiah cu i ruah hlah mi na ngaihthiam hna lo ahcun tuzan ah Bawipa nih remnak serpiak a kan duh. An i hal ruangah ngaihthiam ding rak i tim hlah. Atu thawngṭha ruangah hin na thinlung rak tim lam thlacamnak chungah kan lut te lai. Hi ka ah hin tuzan ah ka u thawngṭha nu kha Bawipa Jesuh mi ka van sawm lai i tuzan lei ah ka van chim ṭhan ko lai mu hi zong hi a mak tuk. Nizan ah ka nu le pathum kha khoika dah nan rat kha ka nu le an khua kha ti oh Olko ti okay oh kan nu le pathum kha Olko an rak ra le ani kan ka nu hi upa le zong si cang ni zan zan kha kan leng i ka fa zei paoh si hi tiang tiang kan rat cu thla na kan cam piak lai tiah ni zan ah ṭha tein an ka chimh le keimah le bang nih cun ah siseh ya cam piak lo cu zingka tu hi hi ka hin ka pa uk ti ko si ti ka pa ki luk a nupi nai ti ka nu e nih a kal tak mi kha zei paoh si ah thla kan va cam ta la le thi le loh pe si cu thla kan va cam piak ta hna la le chun hnu cu kei menh ko la chun hnu a rak ra te u ka ti hna nizan ka zei dak a cang hnga ka hngal lo zan khuadei ki it lo Zan khuadei ki lo ti ah khan kan va kal ko tuni cu kan va kal kho cun hi kan bawipa nih caan ṭha kan pek i kan pastor te inn zongah kan va lut kho mah ti ah khan keimah zong cu ka hei lo ngai le ka tha tho ngai le ka hong lawi ko na ruah lo pi in khan zan khuadei ka ih lo mi nih khan ma si zei dek tlawmpal ti khi cumpi phun te khin ka hong um le mah khan ah kei dinh ta ṭha la ka ti ka pasang le ka nu nih kha a vei din ko in ka ti inn cung khan kei hngilh zong cu kai hngilh kho hlei lo a um le ma khan zanlei sang ah hi ka inn ngeitu nih khan ka nu kha a kha vai kan unau hna nu pathum nih khan voi thum an van ka chawnh cang le an i manh hnga maw an i ti hna a van ti le minung lei khin cun a tuni cu vai khi i din lawlaw ko ning law thaizing tu a ka campiak lawlaw te ko hna lai tiah khin ka van ti deng asinain mah tluk zan tlai hnu ah kan leng i kha tluk a ka chim ko mi kha zeitindah ka el ngam hna lai rak ra ko hna seh ka ti an hong ahcun a si ti lo a dang pathum khan rak si a si nu ka ti hawi ka ti le ziah mi ma kan i palh ka ti. Ya ma ka ka nu le pathum tu kha an nih upa an si hlei usa pek ding ka ti cu kha kha ka u le kha cu an nih cu upa tuk an si rih lo le thaizing ah hi ka hi cawm piak ding ka cawmh te ko hna la cu ai zeiti mi thil hi si ka ti kai fiang ve lo ti le a se si ko cang ne seh ti le a ṭha ṭhiamṭhiam. Bawipa rian ṭuan dan kha ka khuaruahhar tuk bia. Pathum can si hi le pathum cu si caw. Le a chim veve mi khan si. Eh, an van kha ka nu lan sala ka van ti cu ready pakhan pakhat nu pakhat in ṭhut an duh la ka ti le ka ṭhutnak kha ka van kenh hna le an hong chuah cun anmah pathum kan si cang a si ka ti. Anmah ka u le nih an i thei tak maw, kan i palh ko i te ka ti cu khat te cun ai kai palh ka rua ka ti. Nain Bawipa tuahmi si, a mak tuk. Bawipa tuahmi si. An hong lut an pathum in, hong lut ko nan pathum in ka ti le an le ku Joshua nu nih bia van ka ruah cu cun hika hin ku Thawng Ṭha nu he hika ka u he bia an van ka ruah i ma cun ku Thawng Ṭha nu nih khan thlacam hlah ma van ca la te na laka te ka khang la thi sa ko e ya hi thlacam ca ra nga lo maw tete khan a va rak nga ka ti. Ka kharuah ka har tuk a khang ko ka ti. A van khan tikah khan a timi cu na thawngṭha chimmi kha ka rak ngai lengmang te. Kei cu nizan ah ka chim cang kha mu, ka nu le ka pa ka ngakchiat te an i ṭhen i ka pa cu caan saupi ka rak ngaithiam kho lo. Thiang Thlarau nih a ka bawmh i ka ngaihthiam. Khakha cu ka khang la lo tu zan zong mah kha YouTube ah ka khanmi kha a rak ngaih i a rak ngaihnak in luatnak a rak hmuhnak kha a van chim ko. A van chim tiah khan a Bawipa nih mah ahcun hi thawngṭha cu reding kai tim cangmi si amah ka piah zoh hi ka te. Ku thawngṭha nu, Bawipa nih a ka ṭial tarai ka ṭial cang ka te. Nangmah atu van in thlahmi hi Bawipa nih nangmah zong tette khang seh tiah an duh ko lai e. Sinain kei cu force ka duh lo ka ti. Nain na duh ahcun i a ṭha ko na ka ti ahcun kai lawm tuk hnga ka ti. Amah zong nih a ṭha ko a ti caah amah tu nih van khang seh law zaangfahnak tein Ku Thawng Ṭha nu le a hruaitu Thiang Thlarau kha kut beng puan sawm.